Este que entonaremos a continuación tiene muchísimos años, por cierto, de estar grabado, y nos habla de una gran verdad. Nos habla de las realidades, nos habla de los juicios, nos habla de todo lo que está pasando en este mundo, en este globo terráqueo. Realmente muchas veces decimos, ¿por qué está pasando mucho desastre? Pero todo está escrito. Así que este canto nos dice los juicios. Los juicios, nos decía este canto, hermanos, un canto de muchos años, pero realmente tiene un mensaje para nuestra vida. Yo creo que lo más importante es que los cantos sean cristocéntricos y que nos lleven mensaje para cada uno de nosotros.